Ngcenye yami, sithandwa sami, phakade lami, inhlitiyo yami, vele kwakumele kube kanjena na? Kwakumele ungishiye ngalesihlungu lesingaka. Wahamba uthi uya etohweni, uthi uyabuya, wahamba unomphela. Ungishiya nabani kodwa? Bani vanabona ngibatshelani makunjena? Waze wangilaya thando lwami. Ngisele ngiyinhlwa nginjena nginabani kumatima kuthanza futhi emva kokuhamba kwakho. Ngihlala ngithukile njalo imibuti yaphithana enhloko yami ngizula wena. Buya phela makwebantu bami, ngithi uthe uyabuya. Ngicela nimvuseni ngiyaphupha ingalesami isithandwa. Ngisaweva lawo makhakho lamnanzi wawuthanza kwasebenzisa. Ngisakuva nalokwangijilota kwetinyoni kulo wamfula wawunemadvala lamhlophe njengenhlitiyo yakho. Sengisho khona phela lemlanjeni la sahlangana khona sithandwa sami. Sithombe sakho sivilita njalo emehlweni ami. Ngabe ngiko lokufa lokhu sasithembisene ukuthi kutasihlukanisa na? Ngobe hayi lokhu kubuhlungu, kuyadzabukisa, kushaqisa lugogo. Ngiyakhala kusimakadze kodwa sekulide. Emande vela kuchithekile. Sekusele tibongo dodwa wena ulifulathele. Liyaphuma, liyoshona. Solo ngibukela ukhalweni lutho kuvela mgogodla wami. Safa inkumbulo nemzwangedwa. Nganzi wena mvela incanda uhlenga labanjani. Lala uphumule. Usiphuphele emaphupho lamahle siyatu ingilosi lenhle kithi. May your soul rest in power. We love you, wifey.